Hola Eli, quiero mostrarle cómo está su oclusión y medir las fuerzas de apretamiento o de contacto que están teniendo las piezas. Aquí vemos sus dientes en tercera dimensión y podemos ver que del lado derecho, aquí donde me estoy acercando, es como un espejo, este es el lado derecho de su boca, tenemos puntos de contacto rojos y hasta azules. En esta zona, la pieza antagonista empuja esta área de la muela tratando de fracturarla en dos. Es por eso que se nota un surco donde yo noté la fractura de la pieza posterior. Usted me indicó que es la de enfrente, ¿verdad? Esta también está teniendo fuerte apretamiento y bruxismo hasta un tono azul. Esta es la parte antagonista o la parte superior, donde también se notan las fuerzas más profundas sobre este lado de su boca. En la parte de enfrente casi no hay contacto debido a que ahí tratamos de mantener una zona abierta gracias a la lengua, por lo que ahí casi no hay contacto como en esta área. La solución es nivelar a través de alineadores, es decir, acomodar cada uno de los dientes para que reciba menos fuerza o menos carga en esta área y se distribuya alrededor de las demás piezas. Aquí le muestro un ejemplo de cómo es que funcionan los alineadores, acomodando inteligentemente cada uno de los dientes y logrando equilibrar la mordida, cada muela en su lugar, distribuyendo mejor las fuerzas de oclusión. A continuación le muestro cómo estamos cambiando unas resinas, desinfectando y reconstruyendo con material compuesto de larga duración.